Wyobraź sobie, że jesteś najpotężniejszą osobą na świecie, masz pod swoją władzą miliony ludzi i możesz robić, co chcesz. Ale spotykasz się też z ciągłymi zagrożeniami, wojnami, chorobami i zdradami. Jak poradziłbyś sobie z takim życiem? Taka była rzeczywistość Marka Aureliusza, cesarza rzymskiego, który żył prawie 2000 lat temu. Był także wyznawcą stoicyzmu, starożytnej filozofii, która uczy nas, jak dobrze żyć w każdej sytuacji. W tym filmie stoicyzm pomaga nam skupić się na tym, co możemy kontrolować i odpuścić to, czego nie możemy. Odkryjemy, jak możesz zastosować stoicyzm w swoim codziennym życiu i jak może sprawić, że będziesz szczęśliwszy i bardziej odporny. Co jest najważniejszą rzeczą w życiu? Czy to pieniądze, sława, władza czy szczęście? Dla stoików odpowiedź była prosta. To była cnota. Cnota oznacza życie zgodnie z rozumem i naturą oraz robienie tego, co słuszne i dobre. Ale jak możemy osiągnąć cnotę w świecie pełnym rozproszeń, pokusy i kłopotów? Stoicy mieli podstawową zasadę, która ich kierowała. Skup się na własnych działaniach i myślach, zamiast martwić się o to, co robią inni lub co dzieje się wokół ciebie. Ta zasada może wydawać się prosta, ale nie jest łatwa do przestrzegania. Wymaga ciągłej samoświadomości, samodyscypliny i samodoskonalenia. Wymaga także odwagi, mądrości, sprawiedliwości i umiaru. To są 4 kardynały cnoty stoicyzmu i pomagają nam postępować racjonalnie i moralnie w każdej sytuacji. Jeden z najsłynniejszych stoików, Marek Aureliusz, mógł łatwo zostać przytłoczony swoimi obowiązkami i problemami lub zepsuty swoją władzą i bogactwem, ale nie dopuścił do tego. Praktykował stoicyzm każdego dnia, prowadząc swój dziennik, medytując nad zawartymi w nim zasadami i stosując się do nich. Napisał: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Zdaj sobie z tego sprawę, a znajdziesz siłę. Napisał również, że szczęście w twoim życiu zależy od jakości twoich myśli. Zrozumiał, że nie może kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół niego, ale może kontrolować to, jak na nie reaguje. Skupia się na tym, co może zrobić, a nie na tym, czego nie może. Skupia się na tym, co jest w jego mocy, a nie na tym, co jest poza jego mocą. Skąd wiesz, co możesz kontrolować, a czego nie? Stoicyzm daje nam prostą zasadę, że możesz kontrolować swoje reakcje i postawy, ale nie możesz kontrolować działań innych ludzi ani wydarzeń naturalnych. Na przykład nie możesz kontrolować pogody, ale możesz kontrolować sposób, w jaki się ubierasz. Nie możesz kontrolować tego, co ktoś do ciebie mówi, ale możesz kontrolować, jak na niego reagujesz. Dlaczego to rozróżnienie jest ważne? Ponieważ uwalnia cię od marnowania energii i emocji na rzeczy, które są poza twoim zasięgiem. Zamiast złości, frustracji lub niepokoju z powodu rzeczy, których nie możesz zmienić, możesz skupić się na ulepszaniu siebie i swoich wyborów. Prowadzi to do spokojnego umysłu i szczęśliwszego życia. Jak zaczynasz dzień? Czy łapiesz za telefon i jako pierwsze przeglądasz social media? Przygotuj się na to, że te nawyki mogą sprawić, że poczujesz się niespokojny i rozproszony. Spróbuj inaczej. Rano, zanim podniesiesz telefon, poświęć chwilę na zastanowienie się nad tym, co chcesz osiągnąć i jak zareagujesz na wyzwania. Pomoże ci to ustalić swoje intencje i przygotować umysł na nowy dzień. Stoicy również ćwiczyli uważność. Bycie uważnym oznacza zwracanie uwagi na to, co robisz i dlaczego to robisz. Oznacza to również bycie świadomym swoich emocji i myśli, nie pozwalając im kontrolować cię przez cały dzień. Staraj się działać według własnych wartości. Na przykład, jeśli cenisz uczciwość, nie kłam i nie oszukuj. Jeśli cenisz życzliwość, nie bądź niegrzeczny ani złośliwy.
Będąc uważnym, unikniesz żalu i poczucia winy oraz poczujesz się bardziej zadowolony z siebie. Marek Aureliusz był wielkim cesarzem, który musiał stawić czoła wielu wyzwaniom. Musiał stawić czoła plagom, wojnom i zdradom ze strony własnej rodziny, ale nigdy się nie poddał ani nie stracił spokoju. Podążał za swoim sposobem myślenia, który pomógł mu skupić się na własnych działaniach i zaakceptować to, czego nie mógł kontrolować. Możesz uczyć się od Marka i stać się bardziej odpornym. Stoicyzm uczy widzieć rzeczy takimi, jakie są, a nie takimi, jakie chciałbyś, żeby były. Pomaga ci radzić sobie ze stresem, złością i strachem. Pokazuje, jak żyć w harmonii ze sobą i innymi. Jak możesz praktykować stoicyzm każdego dnia? Sprawdźmy to. Jednym z najlepszych sposobów uczenia się dzięki stoicyzmowi jest zastanawianie się nad swoim dniem. Każdego wieczoru przed pójściem spać zadaj sobie te pytania. Co dzisiaj zrobiłem dobrze? Co zrobiłem źle? Jak mogę poprawić się jutro? Pomoże ci to zidentyfikować twoje mocne i słabe strony oraz zaplanować rozwój jako osoby. Stoicyzm nie jest rozwiązaniem na szybko, ale podróżą na całe życie, od której nie oczekuj, że opanujesz ją w ciągu jednego dnia lub nawet roku. Musisz praktykować to codziennie, w każdej sytuacji. Pamiętaj, co powiedział Marek Aureliusz. Sztuka życia bardziej przypomina zapasy niż taniec. Musisz być gotowy na stawianie czoła wyzwaniom i pokonywanie ich z odwagą i mądrością. Wiele się nauczyłeś o stoicyzmie i o tym, jak może pomóc skupić się na sobie i poradzić sobie z wyzwaniami. Ale jak możesz uczynić to częścią swojego codziennego życia? Podsumujmy główne punkty i zobaczmy, jak możesz je praktykować każdego dnia. 1. Pamiętaj, że stoicyzm opiera się na założeniu, że możesz kontrolować tylko swoje własne myśli, działania i reakcje. Wszystko inne jest poza twoją kontrolą i nie warto się tym martwić. Może to uwolnić cię od niepokoju, złości i frustracji. 2. Ćwicz skupienie się na sobie. Zwracaj uwagę na swój stan wewnętrzny i dostosowuj go do rozumu i cnoty. Nie pozwól, aby zdarzenia zewnętrzne lub opinie innych ludzi zakłócały twój spokój ducha. Zamiast tego skup się na tym, co możesz zrobić, aby się ulepszyć i przyczynić się do wspólnego dobra. 3. Rozwijaj odporność, stawiając czoła trudnościom z odwagą i mądrością. Ucz się na przykładzie Marka Aureliusza, który jako cesarz stawił czoła wielu trudnościom, ale nigdy nie stracił spokoju i godności. Korzystał ze swojego dziennika, aby zastanowić się nad wyzwaniami i przypomnieć sobie stoickie zasady, a na koniec zaangażować się w ćwiczenia refleksyjne, aby podsumować swój dzień i ocenić swoje postępy. Każdego wieczoru zadaj sobie pytanie, co zrobiłeś dobrze, co zrobiłeś źle i co jutro możesz zrobić lepiej. Pomoże ci to rozwijać się jako osoba i jako stoik. Wykonując poniższe kroki, możesz przyjąć stoicyzm jako sposób na życie i cieszyć się jego korzyściami. Tak jak Marek Aureliusz, przy odrobinie praktyki każdego dnia możesz nauczyć się skupiać na sobie i żyć życiem pełnym pokoju i odporności. Widzowie, w komentarzach dajcie znać, jaki chcielibyście zobaczyć następny film z tematyki stoicyzmu. To wasza szansa, aby poprowadzić naszą podróż w stronę stoicyzmu. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć wasze sugestie i zagłębić się w temat, który wybraliście. Teraz, gdy nauczyliście się kilku stoickich zasad i jak je praktykować na co dzień, czas rzucić sobie wyzwanie. Nie tylko obejrzyj i zapomnij o tym, ale wcielaj to w życie każdego dnia. Spróbuj skupić się na tym, co możesz kontrolować i odpuść to, czego nie jesteś w stanie. Spójrz, jak zmienia to twój nastrój, twoje relacje i twoje życie. Nie jest to łatwe, ale warto.
I pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Masz mądrość stoików, która cię poprowadzi, i przykład Marka Aureliusza, który miał cię zainspirować. Był człowiekiem, który stawił czoła wielu wyzwaniom, ale nigdy nie stracił spokoju i cnoty. Pisał w swoich medytacjach, że masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Zdaj sobie z tego sprawę, a znajdziesz siłę. Mam nadzieję, że znajdziesz siłę w tych słowach. Zostaw łapkę w górę, aby pomóc nam dotrzeć do większej liczby osób poszukujących starożytnej mądrości. Jeśli jesteś tu nowy, subskrybuj i naciśnij dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia z nowych lekcji na temat starożytnej mądrości. Dziękuję bardzo za obejrzenie i pamiętaj, że kluczem do dobrego życia jest skupienie się na tym, co możesz kontrolować, i odpuszczenie tego, czego nie możesz.